Lagi mau upgrade laptop lama, tapi harga RAM dan SSD sedang naik. Tenang aja, sekarang RAM dan SSD bisa dicicil juga. Banyak yang nunda upgrade laptop karena harga RAM dan SSD lagi naik. Padahal kalau laptop udah mulai lemot, kerjaan juga jadi ikut lambat. Sekarang kamu nggak perlu nunggu lama lagi, upgrade RAM atau SSD bisa dikredit juga, jadi bayarnya bisa dicicil. Laptop lebih kencang, kerja lebih lancar, dan nggak perlu keluar uang banyak sekaligus. Follow akun ini untuk dapatkan info dan promo menarik yang lainnya. Jadi tunggu apa lagi, langsung aja ke Sido Dadi Komputer sekarang. Butuh laptop dan komputer? Sido Dadi aja.